Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Revi Firman Gunawan dari kelas 11 IPS 2 Sekolah SMA N 4 Garut. Ingin perbaikan penilaian harian peminatan sejarah dengan membuat video tentang nasionalisme India. Nasionalisme India adalah sebuah konsep pada masa gerakan kemerdekaan India melawan kolonial British Raj. Para cendekiawan menyatakan bahwa hati nurani nasional ini selalu hadir di India atau secara lebih luas anak buah benua. Nasionalisme India adalah sebuah instansi dari nasionalisme teritorial yang meliputi seluruh bangsa India dan terlepas dari latar belakang etnis dan agama mereka yang beragam. Konsep tersebut masih sangat mempengaruhi politik India dan merefleksikan perlawanan pendirian Kshatriya, nasionalisme Hindu, dan nasionalisme Muslim. Gerakan nasionalisme India berlangsung pada tahun 1857 sampai 1947. Titik awal perjuangan nasionalisme India terjadi pada Perang Kemerdekaan India tahun 1859. Perlawanan ini juga dikenal dengan The India Mutiny atau pemberontakan rakyat India. Pemberontakan tersebut dilatar belakangi oleh beberapa hal, yaitu penderitaan berkepanjangan atas kepemimpinan Inggris ke India. 2. Keinginan untuk mengembalikannya kejayaan kerajaan Mughal. 3. Adanya isu keagamaan. Pemberontakan ini dapat diredakan oleh Inggris, namun berakhirnya pemberontak ini memunculkan gagasan nasionalisme bangsa India. Perlawanan rakyat India memiliki keunikan dibandingkan gerakan nasionalisme negara lain. Mahatma Gandhi melakukan perlawanan dengan 4 dasar perjuangan, yaitu ahimsa adalah perlawanan tanpa kekerasan. Kedua, hartal adalah mogok kerja. 3. Satyagrahana adalah menolak kerjasama. 4. Swadesi menggunakan produk dalam negeri. Melalui dasar perjuangan tersebut, Mahatma Gandhi mampu membuat pemerintah kolonial Inggris kewalahan. Hal itu mampu mematikan sistem ekonomi Inggris di India. Kemerdekaan India. India mendapatkan kemerdekaan dari Inggris pada tanggal 15 Agustus 1947. Meskipun India telah merdeka pada tanggal tersebut, namun konstitusi India baru terbentuk pada tanggal 26 Januari 1950. Sekian video saya. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.